Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you, students? Is everything okay? Waalaikumsalam. How's your day? Alhamdulillah, yes. Alhamdulillah. Lihat Bu. Alhamdulillahirobbilalamin. Okay, Ariel. I'm going to check the students who have joined the meeting. Okay, all of the students are 36, but here I only see that 13 students have joined. Ariel, please lead us to pray. Let's What is all about? So I can stimulate you to take a brainstorming. Okay, let's see the video. Here's some important tips to fight COVID-19, the pandemic. Wash the hands frequently with soap or sanitizer. Soap is an effective weapon to wash away the viruses and bacteria. Avoid unnecessary touching of eyes, nose, and mouth. Use your elbow to cover while sneezing or coughing. Wear a mask if you need to go out for any urgent work to protect yourself, and avoid close contact with people who are unwell. The minimum safe distance is 1 meter or 3 feet. Stay at home if you begin to feel unwell. Most importantly, don't self-medicate. Call your doctor and seek early medical help if you have persistent fever, cough, and difficulty in breathing. Don't worry, not all fever and cough are related to coronavirus. Let the healthcare provider diagnose it and follow the advice given by the doctor. Avoid handshake. Instead, greet people by folded hands and say namaste. Lastly, do not panic. Stay at home and keep social distance. Avoid going out in public. Let's fight this pandemic together. Stay safe. What is it about? So what kind of text is it? Jadi ini teks apa sih? Kalau ada cara mencegah, cara membuat sesuatu, cara menjalankan sesuatu, cara membuat apa, itu apa namanya? What kind of text? Attention. Attention, and then what else? Instruction, probably. What kind of text is that? Yes, very good. It's about procedure text. Jadi yang tadi cara mencegah COVID-19 itu adalah tips. Dan tips merupakan salah satu dari jenis procedure text. And also the manual, juga manual. Procedure text consists of tips and manual. Jadi procedure text itu jenisnya antara lain adalah tips dan manual. Apakah ini saja? Ada juga sih sebetulnya jenis yang lain, nanti akan kita lihat. Kita lanjut ya. These are the learning aims. After all the way long, hopefully it enables you to divert the procedure text and arrange the procedure text. Jadi yang pertama, harapannya adalah kamu bisa membedakan jenis dari procedure text. Seperti tadi saya bilang, there are tips and manual, so you have to be able to differentiate it. Jadi kamu diharapkan bisa membedakan keduanya. Walaupun seperti saya bilang, ada sih jenis yang lain, nanti kita akan lihat. And then the second is arrange procedure text. Setelah itu, it is hopefully you are able to arrange the procedure text, menyusun procedure text. Okay, I'm going to ask 3 of you to voluntarily read it. Okay, next. One last paragraph. Saya ada Bu. Saya Bu. Your name, please. Muhammad Nur Fauzi. Okay, Fauzi, go ahead. Stay home if you feel unwell or you have fever, cough, and difficulty in breathing. Seek medical attention if the symptoms persist. Be sure to call and conference. Follow the direction of your local health authority. Oh, very good. Thank you, Fauzi. From all the text, we say that tips is one of procedure text. Bagaimana kita bisa tahu bahwa tips ini merupakan salah satu jenis dari procedure text? How can we say it? All the text. Karena ada langkah-langkahnya mungkin. Who are you? Your name, please. Fatur Fauzi. Okay, Fauzi, very good. Yes, because there are some steps. Betul, karena adalah manual. How to edit photo of the document. 1. Crop the image to end the content. 2. Correct brightness, highlight, shadow, tonic, etc. 3. Make color adjustment if needed. 4. Remove the spot. Okay.
5. Aptly shaping or blurring filter. This is how to edit photo for beginner. For manual, it is clear in order, in a good order, in a right order, in a correct order, the step by step. For tips, sometimes it is clear but sometimes it is unorderly. Jadi nggak selalu The procedure text means a text that explains or help us to describe how to make or use something. Its social function is to describe about how something is completely done through a sequence of time. Struktur dari teksnya yang pertama adalah goals. Goals ini tadi seperti saya bilang terdapat di judul biasanya. How to make, how to use, how to prevent. Kalau materialsnya adalah tools and kits. Karena di sini kita berbicara tentang tips and manual, jadi bahan di sini biasanya berupa peralatannya, benda-benda yang digunakan dalam manual itu sendiri. Berbeda dengan jenis dari procedure text yang lain. About the steps, biasanya diawali dengan kata first atau penomoran yang seperti tadi saya bilang. Nah, ini adalah language features-nya. Adverbial sequence. Yang lain selain first and then apalagi coba biasanya kalau di dalam steps? Apalagi? First, I have to wash. Yeah, second. Next. Yeah. Nah, this one is another type of procedure text. How to make dalgona coffee recipe. Okay. I provided a preset on Google Classroom. Check and finish it. Few minutes later. Okay. It's been 10 minutes. Ini sudah 10 menit. Have you done the Google Classroom? Sudah dikerjakan? Sudah, Miss. Okay, very good. I will check. Here are tips to prevent COVID. It is still the same with the previous text. Masih sama dengan teks yang sebelumnya. Judulnya Tips to Prevent COVID, but I show you it in a different way by some pictures. Okay, so what do you think about it? Which one is more attracted to you? Mana yang lebih menarik? Mana yang lebih membuat kamu, menurut kamu lebih mudah? Which one is the easier? Ada gambarnya. Iya. Ini Gambar. lebih mudah Ya, karena ada gambarnya. karena tanpa teks pun kamu bisa bilang ya, what is this? Wash hand. What about the fourth? Keep Social Physical distancing. Yes, keep social Physical distancing. distancing. Betul, keep social distancing. And then the last one, the last pictures. Gak boleh jabat-jabat tangan. No shake Dilarang hands. berdua. Iya, no shake hands. Tidak bersentuhan. Jadi kamu bilangin saja namaste. Don't touch everybody. Don't touch everybody. Ya, don't touch everybody. Boleh pakai prohibition, boleh. Don't touch. Don't meet a lot of people, boleh. Bahasanya bebas. Nah, ini adalah tips to prevent COVID seperti tadi, tetapi ini lebih mudah dipahami. Bahkan kamu bisa lebih berekspresi. Kalimatnya terserah kamu. Yang penting tujuannya adalah sama. Oke ya, next. It is the example of manual, sama seperti tadi. Contoh yang tadi saya berikan. How to edit photo for beginner. Sometimes the students don't know about the vocabulary so much. Jadi kadang ada siswa yang tidak tahu crop itu apa sih bahasa Indonesianya. Crop the image to enhance the composition. Tapi kalau dengan menggunakan gambar kamu akan paham. Berarti crop itu diapain? Dipotong. The fourth, remove unwanted spots. Kayak gimana sih remove unwanted spot? Remove itu apa? Spots itu apa? Nah, bisa kita lihat ternyata spots yang tadinya ada di remove atau dihapus. Yang kelima, apply sharpening or blurring filters. Kayak gimana sih? Oh, ternyata ada bagian yang diblurkan, ada bagian yang lebih ditajamkan. Jadi kalau seperti ini, mana yang lebih mudah dan lebih menarik buat peserta didik seperti kalian?
Yang teks saja atau yang dengan gambar? Gambar. Iya, itulah treatment yang saya berikan kali ini. Okay, I really want you to conclude or make a conclusion about it. Boleh perwakilan yang mau menjelaskan atau menyimpulkan tentang materi ini. Ayo, boleh silahkan. Pakai bahasa apa? You may use bahasa, but I hope you can combine it with English. Boleh pakai bahasa Inggris sebagian pakai bahasa Indonesia. Try it first. Yaudah boleh deh pakai bahasa Indonesia. Oke. Nah, yaudah gitu dong. Hai, dari tadi pada diem aja. Kalian ini lucu banget. Ya Allah. Oke, sok atau mangga. Saya pakai bahasa Sunda. Jelasin, Pet. Ya, sok. Jadi, good practice itu merupakan sebuah step by step atau langkah-langkah Oke, very good. Terus? yang mana kita, misalnya kita mau membuat apa, kita tentukan dulu apa alat-alatnya. Yes. Setelah ditentukan alat-alatnya dengan lengkap, lalu kita buat langkah-langkahnya, lalu kita lakukan. Langsung dilakukan. Oke, di dalam langkah-langkah. Ya, oke, betul. Pertama goals-nya, tujuannya. Setelah tujuannya kita akan bahan-bahannya dulu ya, betul. Bahan-bahannya, tujuannya kita mau bikin apa nih? Oke, bahan-bahannya apa nih? Langkah-langkahnya seperti apa? But you have already conclude the steps. So, what should be concerned? Apa yang harus diperhatikan when you make a steps? Ingat, ada language features. Jangan menggunakan doesn't. Ya. Kalau bilang mungkin larangan. Kalau larangan tidak boleh pakai doesn't, tapi pakainya apa? Don't. Terus apa lagi? Pakai yang first gitu-gitu, jangan one apa two apa, jangan kayak gitu. Iya, pakai adverbial sequence. First, second, and then next, finally. What else? Apa lagi? Comment. Yes, comment. Very good. Comment. What is comment, Evelyn? Perintah. Kalimat perintah. What it is started with? Kata kerja. Betul. Kata kerja bentuk pertama. Hebat. Ya. Oke, materinya sudah selesai. Kita sudah menyimpulkan tadi. Kalian sudah menyimpulkan dengan sangat baik. Lalu untuk berikutnya, saya harap kalian mengerjakan post testnya. Lalu untuk post testnya ini, kalian diberikan waktu hingga pukul 8 malam ini. Ada yang ditanyakan? No? There is no question? Tidak ada pertanyaan? Berarti terakhir jam 8 ya, Bu? Iya, terakhir jam 8 untuk yang post test ya. Okay, if that's all, we have already concluded. Jadi saya akan tutup saja. Untuk hari ini kalian hebat semua. And we are going to meet on our next meeting. Kita akan bertemu lagi di pertemuan berikutnya. Masih dengan procedure text, tetapi dengan treatment yang berbeda. Karena untuk tugas ini kalian masih melakukannya secara individu. Nanti saya akan membuatnya dalam Okay, thank you for the attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you on our next meeting. Bye. Okay, thank you.